Lhun hilou ding bolna chasat vangkho. Hello, muntina um sopi u le nao jouse. Amasan Diamond Jubilee chibai kahin bol uve. Pakai kum 1962 a ana kiphutdoh. Women Department le Baptist Youth Department Pathen in pha asah ahile ahung. Simgate Elha, 2022 nikho. Kum 60 lhinna Diamond Jubilee man ding ahitah jeh in, Chassad khopi a ana chenga lamkai ana po jouse. Mun chom a um family a hihen, changval a hijongle, simlai hihen lang, service bol hijongle. Mun chom a jinei doh jouse, chule ngailutna neitah a kiminphah jouse, hung lhacheh din, kouna sangtah kahin nei uve. Anikho, 8 October 2022. Amun, Central Church Chassad, KBC, Gambih number 17. Hungun kahin lencheh uve.